Bugra Jisu Kristen bai jotono lamsogo kaham krungno jotono tongbaina phaidi tini chung hani hai kaitini kok thai no soronglai bani bkhak thanglaina ano sahor mani singhor mani tongo ba sahor mani tongo Khwichang Buphangni Rwngthoma no kisa bono tui kisa kok sadi hinai tini bono no chung kisisa joranawi chung wansoklaina ke phaidi chung chini Bible philayana Mathai 24 32 nisimi 33 jora Mathai 24 32 nisimi 33 jora oro nirok kokborok Bible philke nuknai Khwichang Buphang bai phurungmani ang khoktangana norok Khwichang Buphang no naisigi srengdi bini bede khrangsawi belai motomui belai rotonui paipru tangbla sampa kha hanai norok sawi mano omo haikeno norok omorok bebak no nukpro mol sampa kha hanai khakadi sokphai se tongkha hanai khakadi o kok no muito naragdi o mol ni borok rok thuibaya sini no omorok bebak no ngana 35 portion ha bai nokha se kamawana ba ani kok rok kamangla elembak poriman bisingti kaiter sono ketalke hamari khlaiten ke omno जों कहाँ के कॉन्टेक्स्ट जों बुझी थाई तो मतलब बुझी यहाँ के पदरे पद लामा कररी फन लांजाक मना के तब कबांग मा उमनो जे पैराबल रखनो न बा Rwngthoma रखनो नतुई न लामा करर नाय राव थारोई उल्टा के बा जुदा के फोरों गुगु tabok ama kaitor honai dol rok ni फोरोंमों rogobo or rok ni chimino brok ching tak sabat rok no tui ba pasoba rok no tui ingya ke ba omo hai Rwngthoma rok no tui de Rwngthoma जों tmani bagi Jisu Christ Rwngthoma sa age rogang bono khai ken rok nai nei mana ge tabok Rwngthoma ni kaisa omo tong mane nahormung ba indication tong kabono no जों सिनायनो हानाय ge tini जों omono जों wansok laina Khwichang Buphangni Rwngthoma ba Khwichang Buphang no nahorui naisigui ba nahorui srengdi ni sau Khwichang Buphang no naisigui srengdi Jisu Christ bo kathang tongpro o sungsaro kathang tongpro गोबांमा omohai phunukjaknai mol paina nogo ba mol paina ni sikang o omohai phunukjakai omohai rok nong nukhangke mol sampakha nei nirok khakadi ba busisidi ba sisidi nei Jesu Christ gabangma salangmani tongo जों nugo Luke chapter 21 Matthew chapter 24 18 ni chimi sajora boni sagri rok Jesu Christ no phaising phaimani hodakra ba subrai mol nung phainani pro bomohai ngnai जों bahai ki sisoknai ike जों aro nugo kebo lama ta koror jakdi hus ke tongdi lama kornai phainai mase manung yangnai bangla phainai chobani khorang khananai podre pod omhai ke जों Jisu Christ gobang mane samani जों nugo ge aro ni bisingo जों poritangka ke obosao Khwichang Buphangni Rwngthoma ba Khwichang Buphang no nai srengdi obahaibo bo boni kogo bo add khlayo ge omongka Jisu Christ teisa phaipi proni kok जों jo bo je samani omohai nukjaknai ang phainani skang ba ang phainani pro omohai nukjaknai engkeno bo phainani kasuka obono sironani bagi bo saka
Ke जों अबनो नायनि खांके जिसु ख्रिस्ट फाइनानि कासग्रुर बा जिसु ख्रिस्ट फाइमानो जेखोनो आरो बिसिङाव काइसांका इजराइलनि रिस्टोरेशन के अरो जों दिनै जे खैचां बुफां सोलोंदि बिनि बेदे ख्रां सावै बलाइ रथमै फाइप्रो बांब्ला साम्फा काहनै नरक सावै मानाव como जिसु ख्रिस्ट तेइसा फाइफि माने न साहर माने बा इजराइल रक दमा नाय ukok no jisu ukok no जोंनो बुजिरना नाय माने bo फाइफिफ्राव इजराइल रक दमा नाय जों नुगु verse 33 wa haini hai oro haini saw verse 33 wa omo hai keno norok omorok bebak no nukpro mol sampha ka hanai khakadi sokphai se tongka hanai khakadi omo hai bebak ungpro mol sampha ka hanai khakadi sokphai se mane dogar tabok dogar buskango sokphai kya hanai khakadi hanai saw get u Khwichang Buphangni Rwngthoma abo Israel rok haini hai songsa jak pinai u kokno tui samani se Israel rok songsa jak pinai Israel rok no thum pinai ba tisa pinai ba songsa pinai u kok mungkin Israel rok kaisa kipili paika songsa jak pika angkena o songsar paisinai ba o songsar paimani bekhak ngsinai bus omo u kokno busidi u kok samani se Wilaskang oro haini sawo Khwichang Buphangno naisigi soरोंदि okay जों सोलोंनानै नांनाय इजराइल नो नाहौै जों सोलोंनानै नांनाय Khwichang Buphang बाइबेलाव अमहाय इजराइल नो तै मांनो कक गोबां जों नुगो के इजराइल नो वाइसुसु तमाइसा Khwichang Buphang no तुलना खाइसाव वाइसुसु उनके तमानाय आंगुर बुफां no bu mane Israel rok no tulona khaiho tabugrondi Hosea chapter 9 verse 10 ro जों नायखि नुगो आं Israel rok no आंगुर हासिं खंनि आंगुर बुफां हायके नायतुगि नाखा अबायके सामानि रो जों नुगो गे हाबेना दिनै जों जे वान सक लायनानै अकक उनखा Khwichang Buphang ge Khwichang Buphang मोनो जों दंलायो स्माइक कसावो जों नायनि खांके इजराइल रक काइतुनि कक नाया ये इजराइल रक काइतुनि मकलो बमहाय इजराइल रक काइतुनि मकलो उनखा तब Khwichang haya Khwichang samaya Khwichang तब जों नायनि दि Khwichang नुगो हागेरावबो जों नुगो Khwichang Buphang बाक्सा samaya Khwichang दं samaya माने samaya bono u Khwichang no ge Israel rok omo haino kaidor बार no जों स्माइक कसावो जों सामानि जों नुगो ge kaidor haini kok samani dongो borok no piring poroi khlainai phari Jeremiah थांनाय Jeremiah स्माइक कसानो जों सिनानि नांगो याके जों बुजिबाय स्माइक कसा Jeremiah थांनाय Jeremiah इनका आइजायानि परे लबमों रगनि उलट थांखा हांकेनो Ecclesiastes Song of Solomon Proverbs Song of Solomon Ecclesiastes बनपुरे फिल थांखांके Isaiah हारना Jeremiah 24 verse 8 निचिमि 10 जरा आं परिबनो तामुके जुदानि हाबुग्रा जेदिकियानो बिनि बख्रग रकनो जेरुसालेमनि अ हावो यगै tong ryknai rokno Egypt hawo tongnai rokno o Khwichang Buthai hamya chawi manya hai khlainai hnei subrayung sawo ang borokno
ha gnanggeini bwskango kirima sengsa lasima sengsa khlainai tei ang rikprigui rohor ma hao borokno selengma singsa mwnei kothok tei sraimung nangjaknai khlainai ang borokno tei borokni chuchu songno rwmani hani borok rok komorui thangya sak borokni thani seng asari tei kutung ksa rohornai oro chwng nugo borok kok khnaiya tei Israel rok Khwichang Chamaya hai kaitoni thani mungsa samungo chugya haini bagui borokno piring poroi khlainai I will deliver them to trouble into all kingdoms of the earth sungsani bebak jagao borokno piring poroi khlainai buini tolao ma tongnai and tei tamaisa and I will send the sword the famine and the pestilence among them tei bui butharjaknai biara siarangnai mane podre podkhe borok satokjaknai hingke chwng nugo kaitor Israel rokno tamanai Israel rokno sotorko khai romani Israel rokno warning romani chwng nugo borok piring poroi wnglainai kosto manai bui bai satokjaknai tektor rojaknai omo haikeno chwng nukha 2000 BC 2000 BC katatwino borok kosto tekto manmani chwng nugo boproni chimi AD 70 ni chimi borok podre podke satokjakmani chwng nugo of course Babylon ni chimi no borok tamanai buini buibai seleng khatiroi tlangjaka choba mechenei romoi tlangjaka butharjaka haipano chwng 70 AD ni chimi hingke borok mane borokni hao kisa krikha piring poroi ke bebagno tlangjak ke chwng nugo borokni hao khorok sapano krikha agini kaitor borokno ukok sajak phiaba borok hani borok piring poroi khlai rohojagui buini hao butharjagui satokjagui omaikeno matongui baikhe 2000 bosor ke bofano khorok sapano borok rok wasokmaya je borok haini hai borokni hao kifil paipinai hinui phiaba chwng tabuk nugo Israel rok 1948 14 May bo borok independent mamani borokni ha hinui borok declare khlaimani chwng kaitor bo kok roma haikena borokno haini hai borokni hao kifil toipikha o kok obono tabuk Khwichang Buphang no nahorui swrungdi hingke toma swrungthai Israel rok kwbang makai Kristo samani omhai nukjaknai ni bisingo kaisa bo tongo bongka Israel rokno haini hai ang kifili toiphinai hingkeno Jisu phainani jora wngkha hinui rok sawi mannai verse 32 Matthew chapter 24 verse 32 haini poripine oro haini sao ang English porichinai now learn this parable from the fig tree when its branch has already become tender and puts forth leaves you know that summer is near Jeffro Khwichang Buphang omorok blairok kalaibaikha hingkeno toma masing jora ba tanglang saslang sokpaite tui aprong kena blairok kalaibai ade chwng nugo blairok kalaibai beba krikha phiaba watui phaikha hingkeno blairok tong sawi phaimani chwng nugo hingke tangbla kasokha hingke omo haino tabok Israel rok mungsa krikha borok raprajak borok kwthui borok thuitutui ramprajak mungsa kri borok haipano tabok borok haini hai tak belai rok tongnui phaibikha chwng orono saimano Jisu Kristo phaimano Jisu Kristo phainani jephrono phaimano tamani male chwng
जों nugu bo samani bebak no ngui tongman haini bagino sawo Khwichang Buphangno nayu sirungdi kaitor kabangma borokno Bible porenai rok scholar rok Israel rok haine hai mane Israel rok independent maya sekang Israel rok Israel rok ni kokno samani hnei u Bible no kabangma scholar rok no bisa samaya tamane male Israel rok hake haine hai bo phaimawani ba boroni hawo phaimawani bo osombo mane kabangma borok rok wansok bai kabangma scholar Bible scholar bo haine piaba tabuk sung sini jorao sini mokol bai sung nuk dong ke sung porinai ke nugu temanai is Matthew chapter 21 verse 19 nichimi porinai ke sung nugu oro kaisa is kai Jesus Christo Khwichang sawani hnei nayui Khwichang Buphango Khwichang bethai kaisa pano maya hingga bo sraikya Khwichang Buphang logo no ramprai na thui thangka जों नुगोबो गत kabangma borok kamano wasong Taiwan jora sa singya haipon Taiwan jora si singya ke ba Khwichang Buphangmai bethai maya ba bethai maya ni ba tamani ba Jesus Christo masrailang ba phiaba us omongka Israel rokno prophecy mane Israel rokno tui bo kok samani Israel rok kok na yani bagino borok Israel rokno srai menang mani ke Israel rok omong haina rampraja kethei ningsa kerei Daniel bu prophesy khaja bo Ezekiel bu singnu omong hai tongmani haipana salsa borokno ang kipulite hipinai borokno tisanai borok kusugo kanai tabuk sing Israel no bahai kendu kusugo haide jotone se fan genang borok singsaro oron bisingon dul jatong omaike sing nugu piaba 14 May 1948 borok no kaitor Thomas ama boroni ha wotoi huifika boroni ha borok sadinota gusuna khlaika hani bagai jepro sing Israel lokno nukha boroni hao kipil paimani boroni ha tabok boroni nijeni ha tongo boroni nation tongo omono sing sika wansok kangke abo sing kutu ke belai serious ke sing wansok tai temane male omo sengsa painani kok bai gereng laija temane male Jesus sawu omong obo hai jora hangke bo painani teisa kipili painani bo kipili painani mane no sengsa painani hede ge bo kipil painani jora ge sing Isaiah chapter 28 verse 22 sing nugu haini sawu Now therefore do not be mockers, lest your bones be made strong, for I have heard from the Lord God of hosts a destruction determined even upon the whole earth. Ane Bangkok nai u kok rok no tui Jisu phai ni kok rok no tui Bangkok nai ta ndi. Chaba Bangkok ba nung bisa saya. Oh phai ni pu buko. Om hai rok na hingke Bangkok nai phatta khlai ne hede. Prophet Isaiah diari Isaiah bokhanaka kaitoni kok kaitoni thani o sungsar sokomor jak nai kaito o sungsar no mol brum brum ni bagi sinaya salsa sokomor nai hani bagi o kok rono tuye khata khlainai mokarita andi ba omorok no tuyi wan sogoi munai nai ta andi niso Sebarok omo haike omo hai bukha omo haike munai ba omo haike mokari khlai je borok erogen je borok kungchuknai mane ang sijak mane tabugrungdi nung nung khorok sabai koba bulainai ni phan phaika gen nung bono chikong ke nukla ha ke e omo de ang bai bulainai omo de ang bai ano painai ke munai ya deba e obahai kaitoni koknoti temanai kung saksakno tui kungchuk nai ro kaitoni kokno saknang ya khlai ke kaitor
already boni bukhawo snaproni simi boni sabjak boni thani o sungsar mol brum brum tongya salsa o sungsar bok sokomornai komori thangnai o sungsar ge omo bofrongnai bo phaimani bo kifili phaimani yagulo ge bo bofrok kifilnai abo Israel ro borni hawo phaimani yagulo omo kaisa chinno kaisa bo tomanai phunukjak nai hiniso omo hai nai hiniso ge jepro Israel ro borni hawo kifili phayo omo jungno toma phunuk Jisu Kristo phainani jora sok phaikya baksa ke omo hai ke sawo Jisu Kristo phaiji paikya kiaba ang pilana saka obrong sung kahang ke busi yang ke sung lama kororit langjak mana Jisu tahu phaya ko omo bo phaisi tongka bo phainani sok phaikya dogaro si engka hani busi di niso ge bo phaimani yagulo tamangnai bo nobaro ke phainai bo tlangi thangnai bo kubu phaikya ke je nung kubu asai kata engja nung or keskri khasi ngai tamane nung tlang thangjanai boro sa okol 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 to 17 9 jepro Jisu Kristo phayo jung joto pilaskang bono poito khlai thijak ro borok hakoni tisai tlangjak nai engge bono poito khlai naisingi tongnai rok borok bo tlangi thangjak nai hijo engge je kubui ke poito khlai nei ro ba kubui Christian oro krikha osungsar krikha bo tisai tlangjak nai bono poito khlai ro kaisa osungsar tongduk nai engge kabang ma mohai ke phurungnai tongo tabo ama kai tor honai ro sinchonji ni dol ro tebo Jisu Kristo phaiji paikya engge sinchonji engkha bosi tabo Christ yani ang sanghong nai ro bohini bosi Christ rok nai salai kubu nang Christian nang Jisu Kristo paikya kai nang kubu Christian kan kes krikha ro nang bobai si tongoi na Jisu Kristo ba Bible chungno srai ke ukokso ke kaitor temani bagi oba ke kabang ma Bible chungno sa bo phainani protama tamang nai bo phainani no chungno sai khana ro borok rok no sironani musung temani male kaitor ke bonono busthongani musugya ke bonono morke o sokthang hani bo musugya bo temana musuk male bo jotono ukubino siwi kaitoni thani phai repent ngai poito khlai muthang jak thang hani si bo nayo second Peter chapter 3 verse 9 second Peter chapter 3 verse 9 ang boribana baksa borok rok subrai bokok ruma tuino khlaina lero nei wansuk mahai no boleria hai engyawi bo norok no kha logui tongo khorok sapano komorthung nei bo naya bebag no borok ni sumsok yakarthung nei se bo nayo ni tomani ba bo bebag tabuk nukjagi tongkha bo samani omo hai nukjak nai hai pano bo tabuk tomani ba phaya ko tomani male bo kha logui tongo ta buma bufa besarok no kha logui texade no ni kha logui even besarok kognaya poria hai pano texade no ni kha logui tongma hai kaitorbo kha logui naisingi tongo tomani male joto borok no kubino siwin mo thangjak thang ni bo nayo tomale joto no bo khorok sana pan komorthung ni bo naya musuk jaya salai bukha salai kaidon hani kipilteng ba puito khlaiteng ni bo nayo ke jeng nuko oro Jisu Kristo Israel rokni kokno samani get jeng verse 34 Mathai sini wo thangkang ke 33 34 Mathai 24 ni 34 thangkang ke jeng nugo ang poripine habai no khase kamawono 34 no haini ang poripine o kokno muito nardi o molni borok rok thibaiya sinino omorok bebak no ngana o mol ni borok rok mane u mol
je boro Jisu je boro Israel rokno borokni hawo kifil paimani nuknai umol paya sanino borok mana Jisu u jora painai ba Jisu Kristo painai. This generation will by no means pass away till these things take place. Omorok o mol ni borok rok paya sanino o jora sok painai o u kok nangnai niso. Gen 1948 borok independent maka tabuk Israel rok independent mani sung saimani tongo haiblet sung saimani tong ge u borok rok u generation paya sak mane u generation ni bisingo sorry u generation ni bisingo na painai mane Jisu Kristo painani belai kana gana bob je proprono tabuk paimana tabuk ganangsok tongka je Israel rokno songsa jakmani nuknai u generation tabuk jeng Kristen rok jeng tabuk Kristen rok jeng bahike tongthai jeng Jisu Kristo jeprono paimana o molo jeng tabuk tongoi tong geseng boni kok no teipo jeng khungjuo kahangke bukhawo khungju khnawi bahike bukhawo jeng sothai Israel rok haine hai Israel rok AD 70 o borok General Titus by completely dongso khairjak ga approach nugo je already Jesus sajak mane o Jerusalem sokmor jakna o Jerusalem sabai jaksinai dongsong sinai ge je poito khlainai ro borok kharbai kya mane tamane male borok siwo o omo sokbai sinai tamane male jeng aro Bible sawo je pro Jerusalem amoni Romani soino rok by omo khlaijago guri jago aprokene wansok sini o jora mane Jerusalem dongso khlaijak sinai nge jisuno poito khlainai ro borok poito khlai dongo agene borok kharbai kha Jerusalem ni nokai kharnani naikha haipono je borok poito khlaya rok borok Jerusalem ni nokai kharna nalia haikena kabang ma Israel rok borok butharjak je poito khlaya rok apro busuk lak butharjak Jerusalem dongso khlaijak getabo go omo haino je poito khlaya rok Jisuni kokno poito khlaya rok borok morke sokjak nai morke bo rokhorjak nai je poito khlainai rok borok Jisuni loge langjak nai 24 verse 36 o haini sawo asal by ajora bupro phaino abo kebo sawi mania chukno hani suwari rok buya sajla buya apa simise abo sawi mano o bopro phainai of course जों बाइबेल नुगु bo kwbang mana saka omohai phunukjaknai ba omohai nukjaknai piaba thik jora bopro phainai abo bo koisano siroya abo secret koisano siroya abo apa simisi saimana miso geseng sia bopro exactly bo phainai abo kwbang ma borok omohai sau Jisu Kristo apro phainai pu age 2012 phainai ni podre por borok rok laikya ega baksa ke phaisi paikya ni sa baksa kai omo singkha abro bepan tala Bible mote mili abo getsen Acts chapter 1 verse 7 to 8 over sun niropori nekin lubnai ang porlia jora komba it is not for you to know times or seasons which the Father has put in his own authority omo nini bagi o kog nini sijak nai kogya je nirok sijak nai bang siroi ne roka omo nini sijak nai kogya kaitor obono secret khetong roidong Jisu Kristo thyi hakone basa mani yagulo Jisu Kristo no borok sungpaikya
bofro mane o jora bofro ngai pia ba Jisu Kristo hai ni sao omo secret kebo sia kabang ma ukok no mane siu afro phainai hai phainai bobishot bani khai abro bebag na dalla omo Kristo Jisu Kristo ukok no hui tongroka secret ke tongroka Jisu Kristo phainani rapture nani abo temanai kai toni kok ni mote ngai ke abo real abo ngai piaba ukok huijak kaisa kok जों saimano ba siwimano chini tabok जों tongmani generation जों tabok tongmani teman जों tabok जों tongmani u mall generation belai kena Jisu Kristo phayoni bai gana u kok जों boni bo je kok samane bisingti जों saimano omhai phunuk jaknai abo bai जों riksawi naike जों u kokno saimano hani bagai sini jorao tabok जों kaitor bai kaha ke halok bawi Kristo bai halok bawi kerengei जों tongnai nangnai ge Kristo bai kerengei जों boni samangno kethawi जों khainani nangnai boni samang mane kok pinani nangnai ge जों salsa bobai malainai ge haini hai Khwichang Buphang no naisugui serengdi Israel rokno nahowi serengdi boro age tama tongmani tabok tama engkha age rampraja thwijak mungsa krei tabok borok belai rotonoi phaikya nge tangla sok phaikya mane Jisu phainani ba o sangsar sokmor jaknani jora sok phaikya nge u kokno sironani bagai Jisu Kristo abo temanai u kok rokno